Manfreds Prophezeiung is tatsächlich wahr worrn. Dree Geister hebbt Eberhard letzte Nacht besöcht. Den Geist van de vergahne, van de gegenwärtige un den Geist van de tokünftige Wiehnacht. Alle hebbt se Eberhard mit op ene Reise nahmen. Aver wat hefft dat alle to bedüden? Hier, Wicht, segge, wat för 'n Dag is vandage? Will ji mi verarschen? Nee, segge, wat för 'n Dag is vandage? Na, vandaag is Wiehnachten. Ja, ja. Weetst du, of bi Kramer in't Schaufenster noch de grote Truthahn hangt? Meen ji den riesengroten Truthahn in't Schaufenster? Ja, de hangt dor noch. Ja, genau, meen ik. Hier, loop dor hen un koop den un bring den na Enns hen. Haha, sehr witzig. Nee, dat is mien Eernst. Frohe Wiehnachten. Frohe Wiehnachten. Frau Schulte, Frau Müller, frohe Wiehnachten! Ja, frohe Wiehnachten! Ik wünsch ju dat beste Wiehnachtsfest, wat ji belevet hebbt. Aver wat arbeidt ji vandage egentliks noch? Et is doch Wiehnachten. Gaht na ju Familien hen un fiert mit de. Wat, wat? Ja, frohe Wiehnachten. Wo is he verrückt? Frohe Wiehnachten. Schulte? Ja, genau, Schulte. Frohe Wiehnachten eerstmal. Woveel Spenden hebbt ji al kregen? Ja, genau, ik spenn dat Doppelte. Ja? Ja, ja, genau dat Doppelte. Ja, köönt ji afbuchen. Ja, genau. Un wenn ji noch wat bruket, denn mööt ji noch mal even dörropen. Denn spenn ik noch mal dat Doppelte. Frohe Wiehnachten wünsch ik ju. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Frohe Weihnachten! Weckern bün ik? Ach, Firlefanz, weckern bruukt denn al Wiehnachten? Is dat en buckliget Tier? Ja. Is dat en Swien? Ja. Leevt dat in Handrup? Ja. Denn is dat doch dien Onkel Eberhard. Ik wull fragen, of diene Einladung noch steiht, dat ik dat Wiehnachtsfest düt Johr bi ju verbringen konnte. Ja, sicher doch. Aver ok wirklich nur, wenn kiene Umstände maakt. Ja, kumm rin, sett di hen. Dat süht ja wirklich super ut, düsse Runne hier. Ik hebb ok noch 'ne Kleinigkeit mitbracht. Ja, sett di eenfach hen. Weckern will ok Wiehnachten alleine fiern? Genau. Wiehnachten is dat Fest der Familie und der Lieben. Un deswegen laad ik ju recht herzlich nächstes Johr Wiehnachten to mi in un wi fiert bi mi in Huse tosamen Wiehnachten. Du Flitzpiepe. Ik maak di eerstmal wat to drinken. Plopp. So is dat, un nu sett di man hen. Nu, un de Moral van de Geschicht? Häufig verleert wi in use Alldag tüsken Hektik un Leistungsdruck dat Wesentliche ut de Ogen. De Tiet mit de Familie, use Fründe, Minschen, de us leev bünt. Wi nehmt vull för selbstverständlich un realiseren eerst, wat wi doran harrn, wenn 't to late is. Doch et liggt in use Hande. Schulten Eberhard heff et bewiesen. In düssem Sinne wünscht ju de Theatergruppe Handrup van Hette en wunnervolles, besinnliches Wiehnachtsfest. Genießt de Tiet mit jure Leevsten, weest dankbar un öffnet den Blick för dat Wunnerbare. Wi freit us, ju in't nächste Johr hoffentlich weer bi use Opführung begrüßen to dröven. Bis dorhen, blievt gesund un passt op ju op.